بسم الله الرحمن الرحيم. И хӀусамнаной гӀарах бевлча, царна етта а ца етташ, уьш сийсаз а ца беш, цаьрца кӀеда-мерза, хьекъалца болх бан беза цаьрца. Вай цхьана вашас дуьйцу. И вай ваша цхьацца болх беш хилла иза. Суьйранна цӀа воьдуш киснахь жима сом хуьлуш хилла цуьнан. Шена тӀера бедар схьа а йоккхий, дӀа а уллуш хилла цо. Ткъа цуьнан хӀусамнанас къайлаха яа йогӀий, цуьнан киснара кегий ахчанаш схьаоьцуш хилла-кх, мелочь ерг, туьманаш дерг, иштта кегий ахча схьаоьцуш хилла цо. Мелочь ерг, иштта хӀума схьаоьцуш хилла-кх цо, хӀусамдена ца хоуьйтуш. Ӏуьйранна хӀусамдас Ӏуьйранна гоьлча шен кампет хӀума эца дагадеъча, ахча ца карийча, и мича дахана олуш хилла, хӀусамнанас олуш хилла, суна-м хаьа, бераш схьаэцна хир ду олий. Цхьана дийнахь хьайн хӀусамда цӀа вогӀуш волчу базарахь цискаш, хьозарчий, иштта хӀумаш юхучохь, пхьидарчий юхуш хилла. Цхьа пхьид эцна хилла цо. КӀезиг ахча делла пхьид эцна, и пхьид юьхьаш цӀа веана иза. Ойла елаш. Цул тӀаьхьа и пхьид эцна кисана йиллина шен ахча долчу, хаза шен бедар дӀа а оьллина, шен хӀусамненца, берашца хаза ловзуш Ӏийна, кхуьнан наб ечу хенахь, пхьид киснахь теппа Ӏаш ма хилла, шен дӀавижа метта ваьлла, дӀатевжина хилла иза. И дӀатевжинчу хенахь, цуьнан наб кхетта хир ю аьлла хеттачу хенахь, хӀусамнанас къайлаха яа яхана, кисана куьг кховдийна хилла, мелочь схьаэца дагахь. Хӏусамден наб кхетта аьлла хеттачу хенахь. Цо кисана куьг дахийтинчу хенахь, пхьид метта хьайна. Кхераелла хӀусамнанас. Вай, сан куьг аьлла мохь хьаькхна хилла. Вай, сан куьг аьлла. ХӀусамдас болу бӀаьргаш хьадиллина. Вай, сан киса аьлла.